Warahmatullahi wabarakatuh. Masalah Imam Ahmad na masalah yaitu Al-Quran makhluk. Persoalan berikutnya yang menjadi masalah pada saatnya yang dipersoalkan Al-Quran makhluk, dia bermasalah yang memang tadi atau memang yang bertanya. Kemudian yang kedua, bagaimana terjelaskan, nak mangat tapeugah keu ureueng bahwa kalam Allah itu tidak berhuruf, tidak bersuara dengan mengaitkan Al-Quran ini ke geutanyoe. Nyoe masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Quran makhluk. Nyoe tapeugah Al-Quran makhluk, kafé deuh. Sabab Al-Quran kunhu jih, kunhu Al-Quran. Mana kunhu adalah mu'arraf hakikat, maudhu' hakikat Al-Quran, dan fil waqi' ataupun bi'tibar hakikat lom. Ha, jadi peue takheun kunhu nyoe hakikat jih laju. Hakikat Quran adalah sifeut Tuhan dalam azal. Sifeut Tuhan dalam azal qadim. Hana hadis. Namun sebagaimana Al-Quran na geupakai kepada sifeut Tuhan secara hakiki cit, tapi hakikat dengan makna istilah nahu. Jadi dua boh peunteupeu beubeda ilée hakikat kunhu ngon hakikat dalam istilah bayan, ha, keu nahu. Ha. Hakikat kunhu dengan hakikat dalam istilah bayan. Meunyoe hakikat dalam istilah bayan adalah na geuwadha keunan. Na geuwadha keunan. Ha. Meunyoe kunhu lheueh geuwadha keunan dan nyang hakikat doi cit nyan. Nyoe lôn boh cuntoh. Teks proklamasi. Nyang hakikat kunhu teks proklamasi soe baca? Soe baca? Kunhu jih. Soekarno. Na geuboh teks proklamasi bak ibaca lé camat watée uroe 17 Agustus? Na geuboh. Nyan peue majaz peue hakikat? Hakikat cit. Sabab ka geuwadha. Ka geuwadha keunan. Ka lé baca ya. Hakikat sabab ka geuwadha keunan. Jadi geuwadha lafai teks proklamasi kepada atra nyang ibaca lé nyoe dan kepada atra jih. Sebagaimana jih na geuwadha, keunoe pun na geuwadha. Lantaran pakon? Lantaran asoe jih nyoe. Asoe jih? Ha, asoe jih nyoe. Ha. Nyang kunhu jih ka nyoe. Asoe jih nyoe, kunhu jih ka nyoe. Maka bila takheun lé geutanyoe, teks proklamasi harus dihormati. Ya, nyan peue atra nyang baca Soeharto, lé Soekarno deh, ataupun atra-atra nyang baca mat? Mandum harus tahormat. Mandum harus tahormati jih teks proklamasi. Boh camat nyoe, boh camat jih, baca mandum. Sabab nyan teumasok pakai secara hakikat. Kan beumeucéh kunhu. Jadi makna jih na geupakai secara hakikat bak kunhu, na geupakai secara hakikat bak nyang ikandong, bak sesuatu yang mengandung kunhu nyan. Meunan cit lafai Quran sebagaimana geupakai bak kalam kadim, na geupakai kepada lafai, kepada alfazul munazzalah dalam Quran. Alfazul munazzalah, lafai nyang geupeutreun lé nyang geukheun Quran cit. Nyan nan-nan lafai, nan-nan munazzalah, ha? Nyan cit atra lafai, lafai. Atra geupeutreun. Peue makna makhluk? Hai, geupeutreun mantong tapi ka makhluk. Peutreun kan? Nyoe lafai dan peutreun nyan teutap makhluk. Lafai nyan teutap makhluk. Tapi na geukheun nyan Al-Quran. Nah, meunyoe tapeugah nyan droeneuh baca Bismillahirrahmanirrahim, nyan pun baca Quran, bukan Quran. Kan nyoe Quran. Tabaca Quran, maka hareuem tabaca lé geutanyoe teungoh meugrib. Pakon geukheun nyan Quran? Ha. Sabab wujud sesuatu dalam padum boh maujudat. Cuba lah kaya usul. Limong. Padum? Wujud syai' fi kunhi, ka saboh. Wujud syai' fi hifdhihi. Wujud syai' fi kitabatihi. Wujud syai' fi lafzihi, ya. Beuet boh, ha? Jadi, Quran bak kunho yaitu sifeut nyang na bak Allah, nyan peue kheun Quran. Quran nyang kandungan jih saban lagée lafai nyang tabaca lé tanyoe, nyan nyang baca tanyoe peue kheun Quran dan huköm jih huköm Quran. Tapi kon lidah, kon atra nyang tabaca tanyoe, atra nyang tabaca tanyoe su geutanyoe. Jadi nyang makhluk su geutanyoe. Bis nyan, ba nyan, sin nyan tabaca, nyan su geutanyoe, nyan makhluk, makhluk Allah. Atra geupeujeuet lé Allah, su nyan geupeujeuet lé Allah. Tapi nyang tabaca lé geutanyoe, nyang tabaca lé geutanyoe. Nyang tabaca lé geutanyoe yaitu saboh pengertian. Nyang pengertian jih saban lagée pengertian bak Allah. Maka geupeunan bacaan geutanyoe sebagai Quran. Nah, hakikat cit, peue makna hakikat? Jadi geuwadha secara hakikat keunan, walaupun kon kunhu Al-Quran. Maka bila tapeugah Quran nyoe hadeh, iwoe keudeh. Iwoe keudeh bak sifeut kadim. Sabab atra nyang tabaca lé geutanyoe madrul jih saban lagée sifeut kadim. Atra nyang tahafai lé geutanyoe pun saban lagée, atra nyang meutuléh dalam mushaf pun saban makna jih lagée atra sifeut kadim. Maka Quran walaupun fi hifdih, fi kitabatih, ataupun fi alfadhih, watée tabaca, nyan mandum-mandum makna jih saban lagée Quran nyang kadim. Lagée sifeut Allah nyang kadim. Maka bila taseubut Quran nyoe, keudeh iwoe mandum. Maka bila takheun Quran hadeh, makna jih jih hadeh. Geupeuhareuem takheun. Maka hareuem takheun Quran hadeh. Meunyoe takheun tulisan nyoe, keureutah nyoe hadeh, hana peue-peue. Dak takheun Quran hadeh. Ata takheun Quran hadeh, laju keudeh. Sabab Quran nyang kunhu droe jih. Ha, teuma keupeue takheun inoe, sabab na kandungan jih lagée kandungan jih. Keupeue takheun nyan la talau lé droe jih hafai Quran keuh. Nyan teungku pulan jih ka geuhafai Quran. Nyan dalam hafalan gobnyan, dalam ingatan hafai Quran nyan. Hafalan gobnyan nyan peue makhluk, peue kon makhluk. Hafalan makhluk, atra geupeujeuet lé Allah, kadang ka tuwoe sagai. Kadang ka tuwoe, geubina lom kana. Tanya hafalan jih makhluk. Cuma nyang hafai jih saboh lafai, ha, nyang bila tabaca. Saboh lafai nyang kandungan jih saban lagée kandungan Allah, lah geupeunan Quran. Jadi, meunyoe kheun lam gaya usul, nyan adalah na sesuatu bak peuet boh. Pada dirinya, dalam hafalan manusia, dalam lafai, dalam hafalan laén ingatan, dalam lafai, dalam tulisan. Peuet boh. Maka watée takheun kalam Allah adalah sifeut kadim bak Allah. Nyang keujeuet lôn memang takheun kalam Allah keu Quran na. Quran kalam Allah pih na. Kalam Allah keu Quran pih na, Quran kalam Allah pih na. Tapi nyang ka warid tadeungoe zikir-zikir barokon adalah salatullah wa salamullah ala Rasulillah. Peue kheun? Adada hurufil Al-Quran. Kan, saboh teuk adada hurufil Quran. Nyoe bak na balek jinoe adada kalamillah. Hurufi kalamillah. Nyan peugah meunyoe hana umpat warid bèk lé takheun nyan. Adada kalamillah. Sabab nyang na pakèk Quran nyoe keu kalam Allah, makna jih keu sifeut kadimah. Na pakèk Quran nyoe keu alfaz. Alfaz munazzalah apa? Ha. Alfaz munazzalah nyan, ya, na nyang jihafai, na nyang meutuléh, bak gata tuléh tanyoe. Jadi nyang geupeutreun bak malam nyoe, meuwatée, meuhuruf, meusuara, nyoe alfazul munazzalah, geukheun Quran cit. Berarti fitnah nyang masa Imam Ahmad, Quran nyang teutuléh nyan, nyang Dah? Masa Imam Ahmad kena masalah Al-Quran makhluk. Imam Ahmad hana peugah Quran makhluk kah? Bahkan ipoh gobnyan nah. Ureueng-ureueng nyang peugah Quran makhluk, nyan doh nyang doh jih nyang soal Quran hakikat, ipeugah makhluk, nyan nyang geupoh. Quran hana kalam, ya, hana kalam Allah, hana sifeut Allah nyang kadim nyan. Sabab awak peunafi, awak nyang poh nyan kan awak Mu'tazilah. Nyang peunafi kalam Allah. Maka hana kalam Allah, sifeut kadimah bak zat Allah, hana ipeugah awak nyan peunafi. Maka peugah teuk Quran nyan kon kalam Allah, kan. Berarti kalam Allah nyan, Quran nyan kon peurintah Allah keu geutanyoe. Makhluk Allah. Awak peunafi sifeut Allah. Peunafi sifeut Allah, maka ipeugah kalam Allah nyan makhluk. Itanyoe sifeut Allah na. Nah, cuman lafai nyang tabaca lé tanyoe nyan, ya peugah nyan sifeut Allah, nyan nyang piôh ilée. Ata nyang geutanyoe baca, ata nyang geutanyoe tuléh, ata nyang cetak lé Jepang. Masa bisa iduek kalam Allah lé awak Jerman? Meunyoe tapeugah nyan sifeut Allah. Itot, itot, itot lé awak Jerman. Itot lé, itot, isok-sok, ipu, itipak-tipak lom. Bagaimana tipak jih sifeut Allah? Nyan sifeut Allah. Nyang sifeut Allah keureutah bukan Quran nyan, ada nyang ka makhluk. Bukan Quran makhluk, keureutah nyang tuléh Quran nyan. Jadi, bangat ringkah laju kandungan jih. Nyang Quran adalah iwoe keu kandungan hakikat. Kunhu nyang ikandong lé jih. Nyang keunan makna Quran. Walaupun ta isnad Quran bak ata meutuléh, ta isnad Quran lam ulée ureuëng, ta isnad Quran bak ibaca lé ureuëng, ta isnad Quran dalam tulisan, dalam bacaan dan dalam ingatan ureuëng, nyoe mandum-mandum adalah Quran nyang hakikat. Kunhu hakikat Quran adalah kalam Allah fil azal. Man pakon takheun bak ureuëng nyan, lantaran kandungan jih saban. Kan nyan pih geupeugah lam kitab. Kan nyan kan madlul Quran hakikat nyan. Nah, tanyoe peugah kan madlul Quran hakikat. Cuma madlul ata geutanyoe lafai nyan saban lagée madlul kalam Tuhan. Keu nyan madlul jih sebagai dal. Nyan pih ka hayeue kalam geutanyoe. Kalam geutanyoe ka jeuet madlul kalam Tuhan.